Hello ripengrang, rimchaksotaia sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Anga da·aloba na·simangna ia Gambegre ba Alex-ni giminan video-ko ra·bataiengamo. Ua video-an ong·enga, da·o election-ba sepang ba·rura dakenga, inde imbana manderangni jikjakanio batrua dakengamo. Inde ma sawa man·chachigen, sachi batgen, ja·mano sawa amgenkode ma·sija darangba. Uni gimin da·alo ia ge·sa angni ra·bagipade, uade NPP dolni bisong wakal ganda ganda meligrikjaemingbana maiba tangka paisani gimin maiba dakemingbana meligrikjaemingbana bisongni golmal ong·aniko, call record-ko, sakgipin baksa golpoaniko anga na·simangna share ka·atpana gita kusi ong·amo. Indiba ja·mano mai ong·gen. Bisong haida meligriknaba donga, meligrikjanaba donga. Indiba da·alo anga jeko knaa uko na·simangna share ka·atpana gita kusi ong·enga. Uni gimin, iako knangna skang na·simang angni channel-ko namnikgenchim ong·ode, channel-ko like ka·na aro subscribe ka·na gualpanabe. Indake na·simang sakantiko mol·molata. Na·simang da·alo call record-ko knangna gita man·gen. Da·o hai knangbomo, joljolmangni mai dakgipa kattarangko agana uko na·simang da·o knangna gita man·genmo. Hai. Ua nang·na, nin jok. Ina angaba gan miksu agale chi ringronge chamaiba chade lalana pringode ritchonga jona. Chi ringrong agale chola bara gani juta muja ganpli babu saji aba cheli nagabani dokanona andi tari yang sujok. Da·ode Dondimpani noksamo gari stand ka·jok Bolero-ko. Ino anga skang ong·katimo, hai ong·kat nokma netjok ino a. Gari adam chakjok teni buaro. Oh. Hai. Tengrang pa? Oh. Oh. Ian ba? Angkode meeting rimja nokha, ninjok. Wai chakchajokni ba jok ro mamung kalsa gita wa. Ye, ong·gi jagipa chiak pongrangko gari gadoko nikjok ro angade. Ina akchi abiti dongo a buning birgan sokbae. Bia saliranga Turasana da·wa Turasi sokanga bani meeting-na bani maina Konradni nokchar kong dangkong nikiaijok. Oh, man·gin mede na·song chongipa manderangkode nijamo, ni? Tangkan haiama? Tangkan haba, chiak pana 10000, biltang pana 20000 man·ba naba. Oh. Na, bisong. Angko da·o ake jani nokskacha jani batsaba jawako golpo solpo dongna. Iode antamsaba angko gaps donja. Antamsaba singginang tusin donja. Indiba tangkana iangode angko donmoa. Meeting hai iangwani bua. Angaba sokpanga birgan kao nangana salangi nikijok meeting-de chal 3 baji oha. Dik plirang tok baji daka. Ini kan dakmade katmade manderang. Nangni idea mai rokom field? Mano? Semua. An·chingo? Ya. An·chingo anga Mongolbar attamo hala ong·a. Mongolbar attamo Lakuparacha 1 bajirang ong·banga ino nanga haijok. An·ching Chengaparaode da·o gita tip-top na·song maintain nama ong·ode TMC. TMC number 1 Chengaparao. Kan ada kan ingjok. Diba maintain namna nanggen. Bai, bai. Anga bisongko maiko aganamo. Na·song da·ode gitalna chance ra·na bijok. Ji ong·jok, ji tarina man·jok, iko maintain ka·e dongai bijok, gitalkode da·a rimbujok. Saoba namni kobor sokbaohan icha ini nokcha iai bijok. Maintain ka·ade gitchamko maintain ka·a bijok. Ni aganamoro. Bisong dakja. Dangni ki·sangoba anga da·oba golpoe donga. Bisongba ian mija tangka 500 donangjana aro gitcham bisongde aro tengni pana ringmel on·jok. Ka·jok tengni pade dondem panaba ringmel on·jok be tangka jokjokkon diba da·o election dongana mai ka·kujakon. Iarangko aganeta donga mana chinga gitchamrangni man·ja. Aro da·alba ia lot jonggipa Lembona cement beke 10 ra·e on·na tangka am·e angjok. Aro compost-na bike tarie on·na tangka am·e on·na rimangjok. Ia gitchamin bano pong donga, teng·chiong donga, ma·na bisong cement ra·na man·ja. Aro amsangpa, jikgipa sai donga, nok matchotkuja, ma·na inadi cement ra·na man·ja. Gitalko 500 maintain ka·ode, gitchamkoba 500-non bo. Gital arana chariba, gital araba, gitcham ong·ka jokode, bano man·gen ai apsan kattan ong·gen. Gitcham gital ku·mong iha plus ong·genba. Bisongni dakana amja. To ubitiba kau nangi apur angpu donga. Binade da·o sal namangode jine tipagnok. Sokbagen. Mamade kau nangrakajokna. Kau nangraka biaba nikongaba. Da·o mija amo. Ia Rakupara sade matric da·o sionga. Ina fill up ka·na on·toka. Chengaparanade ma·na on·na man·ja. Jengkili aksan dengdeng botal donga. Nu ia abipongde ong·ja. Inan on·na man·uti. Ha? Sala bisong. Pulbokrang. Dikpile. Ia songjongma. Ma? Ong·atna monaba. Suk ong·ja nagan etongjok. Anga suk ong·ja we. Anga Donmugijan mijaoni nagan ong·a. Ken nagipa cha anga tuginaba donga. Ken nagipa, tele nagipa one iange angni gisiako, phone-o gisiako knanga. Ken nagipa cha singari. Aro bano ma·gipa ong, bura buri, ru satchung bura buri, senggen areng donga, ken nagipa kna dika, anga loudspeaker ong·iha gisia dokona. Samo gisia. Dilis pamung, Tengrang pamung. Oh. Buna bo dong, adi kenja, dal·bata chonbata dongja politics-o. Anga jani jikku seki, jani matchiku cha·u ha, anga bamki jepi onpang, anga ma·na bamjawa bamgen. Dibe ia politics-ode dal·a chona dongja. Master-ba dongja, army dongja, police dongja. Bisong dikgipaha. Anga bisongni tangka man·ba gimikko anga Donmugija agana ronga. Bisongde ia NPP-ni worker-rangde contract basis-a. Salary-rang dongpila. Antio Chengaparaon 75,000 baisbo bon·ongni antio. 10,000 10,000 cha·gipan sakbri donga. Sasa. 10,000 10,000 cha·gipa Gumi Tengrangpa, Danmepa, Boston, Leripa. 3,000 3,000 cha·gipa Dilispa, Lifestyle, Kempot, ia sakgittam. Dolmaha dongpilama? Dolmaha donga antio. Public-ko maintain ka·na on·ong, indiba ia tangkako public-na maintain ka·jaba, ia tangka batchagiming ong·a. Salarang. Botolon etarangkon sai galwana. Oe. Ia tin-ko chandi ra·ani bunga chandi ong·ja, center scheme ha. Scheme ha de. Iaba ban gittam ha. Iko ban sako rong kati, rong kati gitalrangna suala dakpre igolarang bisong. Aro biming donggiparangnan on·ja bisong, ia gimikko parakerang rimpu che·geni donga. Na man·kama? Anga tin man·a indiba angade jani biming ha, biming tangni ong·ja. Ani ai. Amelni ha. Uwe. Adi tin-ko maiba angade rege on·tletaigen. Anga da·o angni nok ji dongpa, ji angna nokkoba ka·sae. Pindapna man·a. Inaba bisong harai nama. Ade kau nanga. Namnikja. Daka kuti ate. Kau namjeng honde dakote mo. Adi suk ong·jaro. Kam namjeng hon ya bisong. Ma? Kam namjeng hon. Namjeng kau nangonga. Ia andiki ong·ane. Gittamkode retek nijonga. Gital gitalko maintain ka·bronga. Da bisongni gital agangipa gimikan ong·ja. Anga namnikja andikakoa. Angade an·tangni amnaniha ka·onga. Bisongde indiba amnani ka·gipa ong·jaro. Pocket-o tangka kibiti. Gari salming mukki gaur dakna chanchiparo. Ka·enga. Anga golpodi dononga, ken pamang. Diba ta parakkobo. Anga kam ka·gen ninga gita. Anga ka·bakaonga ninga gita. Mija bangni anga but baluk maiba anga court nusarini gimin. Anga aganeta, adi chago tangka 2,000 on·bo, adi court iango ani bano pana mangade. Adi nari atasa ma·gipakode. Ba ken pami donsua. Ni bangade bisongnade aganetonga. Mai, angade forest skiaba dongja, seng·ja man·ja. Aro na·songming standard level-o angade dongna man·paja, ganding chinding chu angade dongja, juta muja dongja, neta. Aro ong·katoba angade angni kisangode mande dongja. Anga angni family-ko han man·aigen, aganetani. Indiba angni ki·sangoba dongamo, gamchatana angni ki·sangoba dongpila, angade namako dake on·na man·jama. Mongolbar an·tamo anga gisia Budbal pringo nangona, hai an·chingba gitalsana ku·mong nokna iba tokaria. Na·simang da·ode kna man·ahamo. Ade imbana, mai dake nika na·simangni nikanio, na·simang chanchianio, na·simang comment-o janapataibojok. Andake imbana, da·alni ia video-de iasan ong·aigen. A·bachengoni bon·aona chakchike knaenggipa sakantikon mitelbea.